piso de otra noche de febrero, tejiendo versos con madejas de recuerdos, como inquilinos ambulantes del reloj. Para usted, y ya recibimos con un fuerte aplauso al primer quejoso de la noche. Adelante, amigo, adelante, cuéntenos cuál es su nombre. Viene a quejarse, me imagino. Haga lo que quiera. Yo soy un blandengue, traigo mi reclamo. Dejen que tu Artigas, si no los peleo. Porque si tras nada los restos del prócer quedó sin laburo en el mausoleo. Porque no hace un paro con sus compañeros y luchan unidos por vuestros derechos. ¿Quién se va a dar cuenta si hacemos un paro, si pasamos el día entero parados? Además al prócer nadie ha preguntado si quiere o no quiere, que él mismo lo diga. Por eso lo traje, para que se queje. Ahora con ustedes, el busto de Artigas. Cuando estaba en el Paraguay estaba hecho pelota. Ay, Dios mío. No, tengo. Vamos a aprovechar ahora. Subió el Pepe, subió el cigarro. Qué lindo el indio que se fue. 70 pesos la caja. No, te cura el cáncer, pero te mata el disgusto. Aproveche que hay franquicias. Si no larga se desquicia, cuente todo, aliviese. Este es un espacio abierto de denuncia y sentimiento, un servicio para usted que ya está por explotar. Nadie lo quiere escuchar. Y ya recibimos con un fuerte aplauso al segundo quejoso de la noche. Todos los micrófonos de Mogolandia para usted, amigo. Me preguntaron cómo vivía, me preguntaron. Bicicleteando, dije, bicicleteando. Siempre tapando agujeros, es evidente. Cuando yo tapo uno, aparecen 20. Solo de adorno. Tengo los dientes. Precios algo medio abombado. La crisis ha pasado, así se anuncia. Sin embargo, de casa no se fue nunca. Tenga paciencia, esa es la ciencia. Tengo un aguante enorme, solo que pido que afloje los impuestos y no den respiro. ¿De qué votó a la calle?
que sea quejoso, pero no idiota. En la vida, qué lindo tema de queja. Cuestión llevada y traída a la convivencia en pareja. Observen si no está junta con sus distintos enfoques. Aquí llega uno de ellos. Adelante, Braulio López. Hace 20 años que no canto junto al Jagüel. Hace 20 años que la sencillita ya fue. General Leandro Gómez, la letra completa olvidé. Cielo del 69, de mi repertorio borré. A ver, la casa de Braulio López, me dijeron que era por acá, 3841 bis. 3841, va, miro para la punta, no sé si la casa de Braulio López o Bob Marley del Día del Porrazo. El mozo del crucero del amor. Qué guacho este, se ve que estuvo comiendo piseta, le quedaron dos anchoas afuera. Yo me la juego, si no está me corto el aspecto. Mierda, tengo música en la mano. Permiso. ¿Quién es? Soy yo. ¿Qué vienes a buscar? A ti. Ya es tarde. ¿Por qué? Porque ahora soy solista, quiero cantar sin ti. Por eso, Pepe, olvida a mi gente, olvida hasta siempre y Guantanamera. Y todo amor me olvidaré. Olvida a Cristina, a Paco Bilbao y Jacinto Vera. ¿Quieres que olvide a Don José? Pepe, olvida a Orejano y de Cojinillo y también ya comienza. Olvídate todo, todo el cancionero. Nunca volví a emocionarme cantándole al Che. Tuve un billete premiado, lo perdí y cagué. Nunca volví a divertirme cantando el Manganga. Va que está vivo. Bueno, así un Manganga, los mosquitos de hoy, viste cómo vinieron. Están lindos los moquitos, ¿vean? Pican en colores, mira cómo está la murga. Y ahora tengo este contrato para dos conciertos, mira. Que lo agarre, que lo agarre, que lo agarre, me corto las pelotas. ¡Ah, Tululu! Tremendo cachorrito, muy bien. Arrancandonga, vamos que no. No es cooperativa esto, ¿eh? Quien repartir saquen el 5 de oro. Esto es para dos nomás. Los dos Olimaré. ¿A dónde hay que firmar? Firma ahí. ¿Y vos? ¿Yo qué? Repasa el repertorio y no te hagas el gil. Por eso, Pepe, estudia los dos gallos. Si es rojo, no es negro, siempre lo das vuelta. Su antónimo comprende. Pepe, e y la patrulla, que si nos la piden, que no te sorprenda. Date tranquilo, es al hacer. Pepe, y si en Buenos Aires metemos un luna, es una pegada. Luna. Arriba, muchachos, nosotros contentos. Pagamos la entrada. Pío. Vamos a echar, vamos. Muchísimas gracias por la participación de los olivareños. Y a continuación vienen a quejarse un grupo de personas que formaron un club. El club de los nabos de siempre. Si alguien se siente identificado, las inscripciones están abiertas. Los nabos de siempre, aquí están como le va. Hola. Los nabos de siempre, los que garpan sin chistar. Los nabos de siempre, los que salen a jugar. Llueva, truene, siempre están, no protestarán jamás, aunque el lomo se le doble y no demás.
sino es por capacidad. Su familia bancarán y por siempre seguirán en su espalda sosteniendo al Uruguay. Si usted nunca se aprovechó del clientelismo político, si paga tarifas caras para un servicio mediocre, si llegar a fin de mes para ustedes es un calvario, si trabaja 15 horas al día mientras otros trabajando 5 o 6, más sábados y domingos libres, más beneficios especiales, cóbrale el sueldo que usted le paga para que encima lo traten mal, no se preocupe, mi amigo, y sea bienvenido al club de los nabos de siempre. Los nabos de siempre, siempre se precisará. Muchísimas gracias, a continuación nos llega una queja que viene de todos los barrios, aunque no todos los vecinos la firmaron, ¿eh? Algunos cajetillas querían volver a llevarse la guita como han hecho ayer, volviendo a los 90 mirando hacia atrás, su perorata volver a escuchar, con su acción solidaria. Vecina, vecino, ¿se acuerda aquellas épocas en que a usted se le ocurría fabricar algo? Zapatos, por ejemplo, pedía un préstamo y ponía una fabriquita o un taller y fabricaba zapatos. Bueno, esos tiempos se terminaron, porque mientras a usted la suela de zapato le sale 200 pesos, los chinos por 5 mangos nos mandan un contenedor lleno de zapatos con cordones y todo. Está bien, a las 2 horas ya tienen olor a pata, a los 2 días se te sale la suela, a los 3 días se te revienta el zapato. Las invasiones chinas llegaron al carnaval. Y por lo que antes a un letrista uruguayo se le pagaba solo por la presentación, los chinos nos enviaron 1.320 cuplés. Será el malo, pero está el regalado. Me quiero matar.
canela cuando estaba en el liceo. R36 Arzurito. ¿Arzu qué, mijo? Arzurito, vengo de otra galaxia. ¿De cuál, querido? Emisora Galaxia. Vos sos un chanta, sos Arturito, y lo hicieron los Diablos Verdes en el 84, querido. No, yo soy Arzurito con K. ¿Y la K dónde está? Arzurito Kevin. No. Soy un cuple bien canchero, sensación de industria china, y el letrista Wang Chunluang me escribió esta porquería. Las rimas son descartables, pero eso no me perturba, mandaron lo más chuminga. Va a hacer juego con la morga. Te cumple, don Arturito, no nos podés engañar. No. Estos chinos hacen plagios y lo mandan para acá. Yo no soy don Arzurito, la música sí es igual, pero la letra es distinta y no es plagio, eso es legal. Así que nadie se suba, es un robo del mejor. Mañana en primera plana salgo en el Observador. Es así, don Arzurito, los chinitos como ven hacen copias y truchadas y las llevan bien de bien. El cuple de los fantasmas que piden sin merecer, quería mandar los chinos y a mí me pareció bien. Buscaron en internet porque son letristas serios y apareció Michelini reclamando un ministerio. Es así, don Arzurito, los chinitos como ven hacen copias y truchadas y las llevan bien de bien. Mujica cambió el look, al principio se quejaba, después vimos que a don Pepe la pintita le gustaba. No duden que se haga un lifting pasando por cirugía y de paso ya le pague las nuevas Salucía. Es así, don Arzurito, los chinitos como ven hacen copias y truchadas y las llevan bien de bien. Homenajeo al obrero de Momo el más abnegado, como el vendedor de bingo o al panchero del tablado. Panchero que con tus manos nos das el pancho sincero, con esas tus mismas manos te he visto rascarte un huevo. Pará. Más que Arzurito, sos ordinarito, querido. No, me entendieron mal. No. Yo vine a hacer un homenaje acá, al carnaval, a los murguistas y a los tablados de ayer, de hoy y de siempre. No, ahí va. Oxidado quedó el medio tanque, los tablados de ahora tienen plancha y hornito, lemellón y brochet, venden crepes de verdura, hay un sushi exquisito, guarnición, chipirones y las papitas no hay sed. Hay tradiciones que están más muertas que un faraón. ¿Quién baila el perico? ¿Quién pide que le den? Bueno, hay mucha gente, yo conozco, ¿eh? Hay otras vivas. En invierno las aprenden y después van a cantar a los murguistas de ahora. Tienen Facebook y todo, salen en la pantalla. Tienen soplo de pan, pensar que antes murguista era ser marginado, una especie ladeada del acervo cultural. Hay tradiciones que están más muertas que un faraón. ¿Quién baila el perico? ¿Quién pide que le den? Si quieren que empiece a dar nombres, hay arranca. Otras vivas. Que soy una señora. Vamos. Derecha. Izquierda. Ahí va, bájame acá. Soy una dama. Señora, ¿su nombre? Zulma. ¿Zulma qué? Zulma Sobaco.
y hasta salir en los Jokers no para, no para, no, ay, para. Para, sacame la almohada de pluma. Sacame la almohada, ayúdame. Ahí va. Ay, no puedo con eso. Ah, bueno, quema todo, no pasa nada. Ahí va. Cuando andaba apurada te despida de golpe. Ahí está. Hasta salir en los Jokers no paro. No paro. Hasta salir en los Jokers no paro. No paro. Hasta salir en los Jokers no paro. No paro. Que tengo prótesis en la cadera. ¿Se operó Zulma? No, tengo la dentadura en la bombacha. ¿Cómo anda la gente del Teatro de Verano? Qué ganas de vivir que tienen, ¿eh? Manga jodones. O me hablan fuerte, les mando una carta documento. ¿Cómo andan? Ahí va. Si es carnaval, saca el pomo y... Pate, ya se termina esto. Estoy tan contenta. ¿Qué pasa? Ah, las patas. Entonces me estoy dejando las canillas. Esta es la fría y esta es la caliente. Una pata más y tengo la tibia. Estoy contenta. Sí. Me encanta Montevideo. Ayer salí a bailar. Me quería sentir segura y me fui al Inter. No me tocaba ni Borinquen. Estaba canchereando en el baile. Yo, ¿sabes? Así de espalda. Viene uno de atrás, me dice, ¿baila? Me doy vuelta, le digo, sí. Y dice, bueno, así me gusta que se divierta. No soy fea. Anda, cagar. No soy fea. No, a lo sumo lo que tengo es la cara en falsa escuadra. Es más, ¿sabes por qué no soy fea? Me fui a una procesión religiosa. Me confundieron con la Virgen. ¿En serio? Un tipo me miró y me dijo, madre de Dios. Perdonen que camino así media abierta de pierna. Va de mañana, tengo un cumpleaños de 15 y ando con los ruleros. Que me fui al carajo. Tengo los infantiles. Mamá, en la escuela me dicen postre. Y dice, bueno, calmate, Ricardito. Anda cagando. Ustedes tienen que defender, yo soy argentina, tienen que defender al artista uruguayo. Porque si se para un pelado acá y dice un relajo, es un ordinario. Tienen que defender al artista nacional. Mirá los fatales, fueron a España, hacían a veces palmas y los gallegos hacían. Estoy muy contenta, en serio. De verdad. Ayer fui a la playa. Todo el mundo me decía que era una gata. No, lo que pasa es que me gusta hacer pipí en la arena. Seguro. Están bravos los mosquitos, ¿no? Mirá este gordo cruzado de brazos ahí como me mira. Así un bulldog, se te cae la baba, gordo. Mirá mi pollera. ¿Te gusta? Mirá. Tiene velo. ¿Quiere velo? Bueno, Sol nos va a cantar. Nos va a dejar su gran éxito. ¿Qué, mi mamá? Si nos vas a dejar tu gran éxito, Zulma. Sí, sí, estoy contentísima. Fui al Conrad, acá en Punta del Este, y me habló Sofovich. ¿Te habló Sofovich? ¿Qué te dijo? Correte. Bueno, pero me habló. Ahora les voy a dejar mi gran éxito 2010, que es Resistiré. ¿Cuánto me llamó la Momolandia? Ni un solo momento lo dudé. Aunque el de la punta se burlaba, puedo ser tu padre, le grité. Cuando el director me tomó el casting, yo ya de primera le encanté. Porque saben que soy una diosa y hasta me escribieron un couple. ¡Resistiré! ¡No, Zulma, no! ¡Estás cruzada con la batería otra vez! No, me gritás de vuelta, te mando una carta documento. ¿Eh? ¿Quién? ¿No? Ah, perdón, me pasa que tengo un ojo para leer y el otro para repasar. Me fui a operar acá en Uruguay, al hospital de ojos este. Me dice, no te podemos operar, Zulma. Le digo, ¿no hay cama? Me dice, no hay andamio. ¿Quién fue? Vení acá. ¿Te das cuenta que yo soy una diva? Una diva bárbara. ¿Eh? Vos sos un infeliz. Que te tenés que colgar una tortera a las pelotas para que para ganar dos palos. Aparte, esto ya fue. Esto no es para...
No, esto encaja la punta fina hacia adelante, mandas sobaco y le das. ¿Cómo te gusta? A punto de un buzo en un churrasco. A punto, a punto arroz. ¿Qué es el arroz? Nunca comí. El invierno pasado dos volquetas me encajé. Sí, se termina carnaval, no teníamos un mango en casa. Agarré mi gurí, se lo senté con un libro de yoga y decía, oh, el hambre es mentira. Tomá, tarado, te voy a mandar una carta de documento. Resistiré, porque soy un humorista. Rechazaré a aquellos que me vengan a cargar porque soy fiel. Y en Uruguay ya tengo un novio. ¿Y es uruguayo? Ya sé quién es. ¿Quién? Canela. No, yo lesbianismo no hago. Yo sé quién es, Zulma. ¿Quién? Es Pinocho Sosa. No, ese me paspó las pelotas el año pasado. ¡Las dicho! ¡Las dicho! Aparte anda caliente. Anda caliente Pinocho Sosa, para variar. Porque todo el mundo le dice jamón en polvo. Le digo, bueno, calmate, Ariel. No, la verdad que no es momento para decir que mi novio es Marcel Queroliano. No, Zulma, tu voz angelical. Bien, goberna Junior. Es de ultratumba el que te hizo cantar. Sí, mi amor. Estaba en Córdoba, no. El circo de. No se rían, no se rían. Les mando una carta documento. ¿Eh? No se mofen. Para explotar. No se rían. Zulma burla carcajada. Morbo de la sociedad. Alimenta la pantalla. Carne de circo. Por razones obvias, Momolandia continúa con su repertorio habitual y los invitamos a dar un paseo por el interior de nuestra campaña. Qué linda nuestra campaña, sus entrañas nos vamos. Promesa de un aire puro en sus caminos y pagos. Su esencia y aroma, así transitamos. Por la ruta de recuerdos, tras de la loma llegamos. Linda nuestra campaña con sus colores, su gente, su dicho, su personaje cuando se pone caliente. El campo florece, cosecha promete, los guapos y los matreros pa' con el mano arremete. Y hablando de la campaña, ¿qué estará haciendo el Cuqui la calle? Vamos más. Caliente. A este viejo le pusieron la banda. Yo me quería poner la banda. Y se llama una cosa, yo me voy a poner la banda. Por la vena de su río circulan las tradiciones. El remitón y la lanza, viejas disputas, traiciones. Así es la campaña, sus almas en pena. Cuando la noche es oscura, tropiezan con la tranquera. Almas en pena. ¿Y Jorge Valle? Acá estoy, Merce. Internado. Pero no por loco. Lo que pasa es que me quemé en la playa. Estaba de vacaciones. Y hace 5 años me estoy rascando la pelota. Me acosté boca arriba en la playa y me quemé todito. Me dice el doctor, Jorge, pasate esta pomada y acostate boca arriba. Le digo, gracias. Y dice, ay, llévate. Estos Viagra te los manda Mujica. Le digo, no, la pomada, bárbaro. El Viagra para que, mi llama para que no te toque la sábana. Yo estoy contento. Mirá acá en la falda. Tengo un regalo de Marenales, me mandó un reloj. Pero me parece que está roto porque está al revés. Dice 10, 9, 8, 7,
Hay chulos aquí en campaña, de noche cuidan los chanchos. Y aquellos más desgraciados que tienen tele en el rancho, mirando las tandas, su cuerpo entumecen, llorando gritan, se quejan, trastornos raros padecen. En la feria electoral me senté a ver la tele para que me convenciera. E ideas, vos mirá y aprecia pensamiento elaborado, vos mirá y escuchá argumentos elevados. En la feria electoral dijo uno: motosierra, rum, rum, la motosierra, rum, rum, la motosierra. Vos mirá y escuchá lo que dicen los partidos, vos mirá y escuchá argumentos constructivos. En la feria electoral dijeron: tomo perfume, tomo el perfume, ron, ron, la motosierra. Vos mirá y escuchá, no se van a relajar. Vos leer, vos mirá, quieren hacerte pensar. Si el que gana no soy yo, invertir será inseguro. Invertir será inseguro, ron, ron, se toma el perfume, ron, ron, la motosierra. Vos mirá y escuchá, al país no quiere mal. Vos mirá y escuchá, su interés no es personal. Y aquel yo no sé qué habla, si es un perrito faldero. Agua, perrito faldero, invertir será seguro. Ron, ron, se toma el perfume, ron, ron, la motosierra. Vos mirá y escuchá, con concepto lo enfrentó. Vos lee navegar, no lo descalificó. No podés ser presidente, vos vivís en un sucucho. Ándate pa' tu sucucho. Agua, perrito faldero, invertir será seguro. Ron, ron, se toma el perfume, ron, ron, amigo de Fema. Mandar unos Viagra, populista de prolijo. Y vos sos un cajetilla, ron, ron, la motosierra. Vos mirá y escuchá, sin insultos, sin pelea. Vos mirá y escuchá. Ellos debaten ideas. Una nave suicida en el puerto del fracaso, a la deriva por los mares del miedo, siempre en la mira. ¿Somos nosotros o uno de los nuestros el que se ahoga? Habrá que ver qué nos pasa. No hay lucha que esté perdida. Botijas de vida dura, tardío grito su queja, ya se esfumó la aventura, las venas duelen, se secan, dispara cruel la torpeza, deambula siempre el dolor, abrazos que no alcanzó, el precipicio del miedo. Las trancas de la cabeza, misterios del corazón. Sonidos de las mañanas, maldita luz en sus ojos. El barrio abrió las ventanas, el sol delata el despojo, arrinconado en temores. Vecinos pasan cerrojos, dureza piel sin abrigo, jugando siempre al peligro, las trancas de la cabeza, misterios del corazón. Mirada perdida, son sangre de nuestra sangre,
son vida de nuestra vida. Apabullados escapan sin encontrar la salida. Habrá que ver qué nos pasa. No hay lucha que esté perdida. Las trancas de la cabeza, la garra del corazón. Su gente transitando su destino. Si son duros los caminos, más que nunca hay que cantar. Los murguitas palpitando y jugados a su suerte dan la vida. Cautivas que hablan de despedida.
prendió.